šomiša bana. Hello, kids. Na re ithuta eng le hone? Big, small. Oh, re tlo ithuta go šomiša kgolo le nnyane ka Seesimane. Na le itukišitše bana? Na bjale lentšu le kgolo ke eng ka Seesimane? Le lebile ke big. Bjale lentšu le nnyane ke eng ka Seesimane? Le kgonne kudu ke small. Bjale kgolo ke big. Gomme nnyane ke small. Kgolo ke big. Nnyane ke small. Bjale gore tlou e kgolo re re big elephant. A big elephant. Gomme gore tlou e nnyane re re small elephant. A small elephant. Go lokile, ema motsotswana, e re ke hlaloše. Ka Sepedi re re tlou ye kgolo. Empa ka Seesimane e tloga gomme re no šomiša kgolo le tlou. Gopola gore ka dinako tše dingwe ge re fetolela thui go ya go Seesimane, mantšu a latelana ka go fapana, ka fao re no a fetoša gomme ra no re big elephant. A big elephant. Gore thutlwa ye kgolo re re big giraffe. A big giraffe. Gomme gore thutlwa ye nnyane re re small giraffe. A small giraffe. Bjale gore kgabo ye kgolo re re big monkey. A big monkey. Gomme gore kgabo ye nnyane re re small monkey. A small monkey. Bjale o ka kgona go šomiša mantšu a go bopa mafoko. Šala gabotse boti, šalang gabotse bana. Goodbye.